anneciğim gel. Seni valla ben ısırırım. De. Şşt. Hayır. Hayır, orası cız giriyorsun. Anneciğim lütfen. Elin cız olur. Bak, ay benim elim nasıl kesilmiş. Cız. Cız olur elim. Seni gidi seni. Ayağını düzeltir misin? Ayaklarını uzatır mısın bir tane? Bir tane anneciğim. Bebeğim. Ah. Babam. Şşş. Anne? Nerede anne? Baban geliyor. Geliyor annen şimdi. Anneciğim yapma. Annen geliyor, kaç. Ay yapma öyle. Kaç. Nasıl bakayım, geldi. Sen gel. Gelir misin annem? Oğlum. Gelir misin oğlum? Anneciğim. Oğlum. Küçük cadı. Oğlum. Ne? Düşersin. Neden ağlıyorsun?